Tunin thusim khat na ngai kit utin, hiche thusim chu ahile, thilha chapang. Ana ngai pan tau hite. Nepali eimi kisoh khat le eimi pasal hangsan tah khat hi gamleng in ache lhon in ahi. Amanin jong gammang noiya chun sakeng nung ave lele lhon in ahile, si panga sakeng nung tampi um chu amudoh lhon tai. Chuin amanin jong si panga thingphung ho a chun touna ding akisem lhon in sa chu achang lhon tai. Gamleng hat ho le sakap jing hon ana sei u chu ahile, si hi agimnei lheh jenge, ana tiuvin ahi. Upa khat hin kakom a agamlen thu asei in, si panga sangthing chunga katou le, muikho thim ding konin katouna thingphung chu akihot hot jengin, tijat jat aum jenge. Ajeh chu thingphung dang jouse chu akihot khat jong umlou ahi. Kei touna thingphung vang chu lhupai le akilom jenge. Aha kiho behseh jeh chun kum kit ding jong ahithei pon. Hijeh chun kamo tou jengin ahile, itih kah a kana imut ham jong kaheman poi. Hitia khohelouva janthip noiya si panga ka imut phat chun, in langa kinungle kit bang ka um e. In kalhun chun kachapa koma, Thangbem, cha neihin doppeh o, kachol val jenge, katile, kakoma chun mi khat hanoiyin ahung nuiyin ahile, kahung kingkhang e. Chuin kei jong kahung limdoh in, in langa kahung kile kit tai. Aumdan chu thilha ten eisuh ngol dan u ahi, tin ana sei e. Tun gamlenga che teni thu ana sei kit tau hite. Ina het ma bangun, kol ho hi eiho sangin akicha seuvin, thilha jong akicha dehset uve. Nepali eimi kisohpa jong chu akichat thim jeh chun, eimipa touna kom thingphung khat a chun atouvin, akigal hou ji lhon e. Chomlou kah in, chungto nisa jong molpang alep in, muikho jong athim pan tai. Khoha thimlou lai ahijeh chun, sah le lhang ho vang akimumang phelphu nalai in ahi. Hitia katou pet lhon chun, gal langa konin chapang khat ahung kap in, amani umna lang chu ahin jon in ahi. Mitmu lou chapang pa kah ogin ajah lhon phat chun, Nepali pa chu kichatnan adim tan. Hijeh chun agolpa jah a aseiyin, Golpa, in langin nungche tate, atile, eimipan, Ipi dia tutah a in langa kile ding nati ham? Nepali pa chun, Gammang noiya chapang kah ogin kijaja jeng hi kichat um val chu o. Eimipan, Gamlenga iche a mi kah ogin ijah le sa akikap ji e, atiuve. Mi nui gin akijah le sa akikap ji poi, ana tiu joh ahi bouve. Tujan a hi sa ikap ding jeh a hiti ahi bouve. Thipben tou tan, pasal ipi nakichat naham, atin ahi. Hitia akihou jing lhon pet chun, chapang kah ogin chu ahung nai deu deu jengin, akom lhon ahin phahna ding chu nailam cha bou ahitai. Nepali pa chu kichat tijatnan adim jengin, umji le atouji jong ahethei tapoi. Akichat val phat chun, aloipa koma chun, Golpa, thil umdan vang adih thei tapoi. Chapang kah ogin khun ikom lhon ahin phah poupou le, thil khat vang ito lhon ding ahi. Hijeh chun kinungle jeng ta hite. Eimipa chun aloipa koma chun, Sa ikap ding ahi kiti chu ipi nasei sei jeng ham? Pasal nahi lou ham? Idia hitobang bep seu nahim? Ole sa nadu lou ham? tin adonbut e. Chuin Nepali pa chun, Sa kidu jongle thil umdan dih thei talou hi o, kei vang kakicha val e. Eimipa chun aloipa koma chun, Chutia nakichat behseh le, nang nachangin ana che jeng o, sabol dingin vang ana kigo o na, atin ahi. Nepali pa chun, Golpa ahile kei ana che tange, hung vangpha mai tan, atin, in lam jon in ahung lhai tho jeng tai. Eimipa chu achangin atouvin, Tujan vang sa kakap tei ding ahi nai, tin lungkinem pumin olmo lou tah in aum jingin ahi. Phat chomkhat jouvin chapang kah ogin jong chu akom ahung lhung tan ahi. Avet le chapang ngouset, lungset mel putah khat hung kap chu amu tan. Thingphung chunga kona chun akum lhan. Chapangpa kom lang chu ajon tai. Alim le mel avet le lungset mel apu lheh jengin ahi. Aumdan khu, anu aholmo a, suhna ding helouva kap dan ahi, atin. Thingphung chunga kona chun akum lhan. Chapangpa kom lang chu ajon tai. Alim le mel avet le lungset mel apu lheh jengin ahile, akhoto lheh jeng e. Chapang kum 2 kum 3 bep ahi nalai jeh chun, ahou jongle adonbut pon. Aka ngai bangin akap jing e. Chuin, amapa jong akingaito kit in, O he, kada tave, sa kikap ding ham kitia, hoilah a chapang khat hung vah lut a, eihung suhboi hitam, donda thei lah ahipon. Ipi hile in langin kipo phei intin, koicha koinao ahi, kiholdoh le phante. Hiti hin kidalha le kaplih bep ding ahi, atin. Chapangpa chu ahin pon, in lam jon in ahung tai. Apoh poh chun chapangpa jong aka ahaiyin, athipchet jeng tai. Chapangpa aka atan chun, eimipa jong akipah lheh jeng e. Sa kap hih jongleng, mihing khat huhdoh thei a kaum hi apha e, atin. Koima pachat louvin, ama le ama hung kipachan ahi. Si a kon in kah chu, lamto le lamsuh kihalpeh dan ahi. Lamto hung kal chun, chapangpa apohpa chu ahung len deu deu bangin, agih cheh cheh jeng tai. Apatna chu jangthet a ahin poh ahin, ahin poh sot phat in vang, milen mini toh abang jeng tai. Moikho thim toh, ami pohpa gih toh, achol lheh jengin ahi. Alel val phat chun, amapan jong chapangpa chu dalhah ding atin, apohna khao chu asut in, ahinlah chapangpa chun akolchah kheh tan ahile, adalha thei deh poi. Hitia achol pet tah chun, ama hung kideimon kagolpan, che tate in ati chun, ana che teleng pha ding ahi atin, akisih lheh jeng e. Ahinlah akisih jongle, aphachom ding vang aum tapoi. Ami pohpa gih toh, akhut sao tah chun, lampanga ling le khao ho ahin tham kit ji chu, hui hat tah nung bangin, lampam a hampa ho chun, ama lam ahin jep cheh jiuvin ahi. Hitia chapangpa chun akhut ajah teng, huipi kinung bangin, vu vu tin, aging jingin ahile, khojah ana hoi jong ahi tapoi. Akichat toh agim toh ahile, haisam pai ding chu ahi jeng tai. Hiti chun chol le nangin ahin pon ahile, nahna in lamto ahin kaldoh pi tan ahi. Hiche lamto chu ikaldoh le, munjang neo khat um a, hichea kona chu inchan, lamsuh kikum kit ji ahi. Lamsuh ahin kumpi a kon chun, ajang cheh cheh jeng tan ahile, kidang asan, adatmo lheh jeng e. Kichol lheh ta jongle, ajan pet pet in, hatdom in kiche hen atin. Hattah in ahungin ahile, hetman louvin khopi kelkot ahin pha tan ahi. Masang laiya chu kho jousen, khopam a kelkot ana kisem cheh jiu ahi. Akho kelkot u ahin phah chun, atungtuna konin thangkip khat hung chom lhan, chapang apoh upa jong chu aum tapoi. Ama jong in lhun lhun in, athilto ho chu, a insung mite le akhosung mite koma aseiyin ahile, mi jousen kidang asa cheh un. Chule, chapang dan a agelpa chu, mihem hilouva thilha ahi chu ahethem tan. Chujongle, si kichat aum dan le, si ho a thilha achen nom dan jong ahethem tan ahi. Hichan chun thusim chu akichai tai. Gunchu tah le thanom tah a ahin ngaipeh jouse chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Chujongle, like, share, subscribe neina bolpeh uvo.